Alore, chiste sere e je stade la ocasion par presentâ chiste idee di chiste rêt civiche sportive furlane, la idee che di meti dongje plui societâts, scuadris, associazions pussibil, che van daûr al sport, ma che àn come obietîf ancje une base identitarie. La nestre idee e je simpri stade chê, come Associazion Sportive Furlane, e duncje rivâ a meti dongje tantis plui scuadris al pò puartâ fuarce e ae fin si va a copiâ dome ce che altris realtâts, soredut di minorance, a fasin di tancj agns, come i amîs slovens e i todescs dal Sud Tirol. Duncje o pensi che, insome, vê coinvolt cussì al inizi lis plui impuartantis forsit societâts, al sedi un bon inizi par rivâ a tirâ dentri dutis lis societâts, no dome sportivis, ancje culturâls, propit cun chel obietîf chi, chel di puartâ indenant la nestre identitât cul mût plui facil che o vin cjatât fin cumò, che al è chel dal sport, che al met adun ancje la popolazion, disìn, ancje parsore de politiche o dai colôrs, insome.